Ҫул-йӗр хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне халалласа Чӑваш Республикинче ҫӗнӗ объект хута кайрӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче Ленин урамӗнче ҫул уҫрӗҫ. Шӑнкӑртам ялӗнче 6 000 ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен ҫурри ытла Ленин урамӗнчи ҫулпа усӑ курать. Шкула е ача садне каймалла, культура ҫуртне е почтӑна ҫитмелле, спортзала е аптекӑна утмалла. Пурте ҫак ҫула такӑрлатаҫҫӗ. Малтан кунта колхоз енӗпе тунӑ ҫултан сарнӑ ҫул пулнӑ. Кунпа ӗнтӗ нумай халӑх жалоба та ҫырса пӗтерчӗ, тагна ҫырмарӗҫ ӗнтӗ ҫавӑнпа. Машинӑсемпе ҫырса питӗ начарччӗ. Ленин урамӗнчи ҫул Шӑнкӑртамри 11 каса ҫыхӑнтарать. Тӗп ҫул пулнипе вӑл пурне те пӑшӑрхантарнӑ. 2,5 ҫухрӑм тӑршшӗ ҫула ҫӗртме уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Ҫак объекта ӗнтӗ ҫула эпир, паллах, ҫывӑх вӑхӑтра ҫитес кунсенче ҫул-йӗр тӑвакансен уявне халалласа тесен те ӗнтӗ ҫав уяв умӗн уҫни питӗ савӑнтарать пӗр енчен, тепӗр енчен тата савӑнтаракан япала пур. Ҫак ҫула пирӗн килес ҫул августра енчен те контракт тӑрӑх пӑхсан уҫмаллаччӗ, анчах та пурте тӑрӑшнипе пирӗн ӗнтӗ паян ҫак ӗҫпе паянах савӑнма май пур. Ӗҫсене «Дорстар» предприяти пурнӑҫланӑ. Районта пӗрлешӳ пӗрремӗш ҫул мар. Ӗҫе яваплӑ та паха тунипе уйрӑлса тӑрать вӑл, теҫҫӗ патӑрьелсем. Халь ӗнтӗ ӗмӗтленетпӗр, что ку ҫул ӗнтӗ нумая лайӑх пулса мӗн туса ӗнтӗ пӗтӗм тротуарсене мӗнсене питӗ лайӑх турӗҫ ӗнтӗ. Сире савӑнатпӑр ҫавӑншӑн ӗнтӗ. Ватӑсем те, ҫамрӑксем те, ачасем те, шкул ачисем те пурте савӑнатпӑр. Питӗ пысӑк спасибо. Кӑҫал эпир хамӑр район территоринче тӗрлӗ программӑсене хутшӑнса федераци, республика ҫулӗсене, хамӑр регион ҫулӗсене, вырӑнти ҫулсене ремонт туса 400 ытла миллион тенкӗлӗх вӑя кӗртрӗмӗр. Ҫавӑнпа ҫитес ҫулсем валли те пысӑк плансем. Ӗҫре палӑрнисене професси уявӗнче тав хучӗсемпе тата тӗрлӗ наградӑсемпе чысларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Роза Деменцова, Георгий Кривошеин.